Omogaka oria ore gotiga siringi hamsini emesa igoro, siringi hamsini rinoti rigotu, omana kogata moino aria oira siringi elfu moja, naende rinyia, naende tari goteba ng'a uchumi yakong'ire. Rituko erio, nonya ekero gwachire my friend, tari ase elifu eyemo ogochia gotindekwa, nigo ogotindekwa ase siringi hamsini bwoo. Bagoteba ng'a ase egesongo east west, nogenda east nogenda west omoerio ng'ai okorera. Igo bono. Aiga ase ogotiga hamsini naende kwana gotebia omong'ina okonya komosomera natigete chibesa igoro. Moroche uchumi buna yakong'ire naende hamsini otigete naende ngotu besa igoro. Moino iga aria otigete siringi elfu moja naende mambia akwama akoboria ng'a chiaerire. Naende tori gotaka komotebia ng'a uchumi nenkong'u. Lakini ekero gwakure, ekero orwarete onyaregete, ng'o ogochaka korora nyagitari? Ase hamsini gose ne elifu. Otare komoa nomo nonye nonye elifu nanya kobekerania nonye ndiria orwarete nyagitari gose nache gokorora. Msifu Yesu Kristo.